أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugünden itibaren Kadiyan'ın ve Afrika'da diğer başka ülkelerde kendi casalarını yapmaktadırlar. Dua etmekteyim ki Allahü Teala bütün bu casaları farklı farklı ülkelerde olan casalara Allahü Teala nimetlendirsin. İnşallah ben Calsa Kadiyan'ın son kapanış konuşmasını yapacağım ve ayrıca Afrika ülkeleriyle ilgili olarak konuşacağım ve MTA vasıtasıyla da bağlanacağız ve bu interaktif bir program olacak. Bununla birlikte insanlar farklı farklı ülkelerde bir araya gelerek bu günkü Cuma hutbesini dinlemektedirler ve çevre beraberce bir araya gelmelerinden dolayı vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini size söylemek istiyorum. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam gelişinin amacını açıklamıştı ve cemaati kurmasının amacının ne olduğunu açıklamıştır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam farklı farklı uyarılarda bulunmuş ve daha biliyorum birçok yeni Ahmediler cemaate girmektedirler. Casaya da gelmektedirler. Ve onun için ben belki de henüz daha onlar vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini almamışlardır. Ve onun için benim için zorunlu olarak bu mesajı bütün bu yeni gelenlere söylemek istiyorum. Ve elimden geldiği kadar bugün böylece onların manevi durumlarını yükseltelim. Allah-u Teala'dan yardım istiyorum bu nedenle ve gerçek olarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişinin amacının ne olduğunu bütün üyelere anlatmak istiyorum. Onun gelişinin amacı neydi? Niçin o yeni bir cemaat kurmuştu? Niçin onun önemi vardı bu çağda? Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam sözlerinde bu nimetli bir dönemdir, zorlu bir dönem olması dolayısıyla Allah Teala'nın rahmetiyle bütün dünyaya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gücünü göstermek ve İslamiyet'i canlandırmak ve yeni bir cemaat kurmak için kalplerinde İslamiyet'in acısı ve İslamiyet'in onuru ve İslamiyet'i yüce bir din olarak görenlere de bu çağda herhangi bir durumu gördünüz mü? Bu kadar fazla saldırılan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aşağılanmış, küfredilmiş, Kur'an-ı Kerim aşağılanmış ve aleyhinde İslamiyetle ilgili olarak iddialar yapılmış. Kalbimde acı hissediyorum. Hiç kimsenin böyle bir duygusu yok mudur? Bu aşağılanmayı görüp de ona Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e onuruna
hakaret edenler Allah Teala'nın gözünde bunlar kabul edilir değil. Allah Teala bunları bilir. Cemaat kuruldu ki böylece bu iddialar, küfürler durulsun İslamiyet'e karşı ve Allah Teala ve onun peygamberine durut getirin, selam getiriniz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e normal olarak, resmi olarak Allah Teala'nın bu kurduğu cemaatte yapılmaktadır selavat. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kurduğu bu cemaate katılmaktayız. Biz de bu cemaatin üyeleri olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e selavat getirelim. Özellikle beraberce bir araya geldiğimizde bunu daha da fazla yapınız. Hele İslamiyet'e daha da saldırıldığında bugünlerde daha fazla yapınız. Ne kadar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e selavat getirirsek o kadar biz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e selavat getirdiğimizde ve bizler onun Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in manevi makamını yükseltiriz. Hatta daha da vaad edilen Mesih aleyhissalatü vesselam onun gelişinin amacını açıklayarak ben gönderildim ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in onurunu, kaybolan onurunu yeniden canlandırayım ve Kur'an-ı Kerim'in talimatlarını yeniden ortaya koyayım. Kör olanlar bunu anlayamaz, bunu göremezler. Güneş doğmuştur ve insanlar buna şehadet etmektedir. Ve bu mucizeler Allah Teala tarafından kurulmuştur, ortaya konulmuştur. Başka bir yerde bunlar görülemez. Farklı farklı ülkelerde bugün yapılan calsalarda nerede olursa olunuz sizler bu mucizeleri radyodan Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişinin mucizelerini görmektesiniz. Her mucizeyi belirtmek mümkün değildir. Fakat söyleyeceğimiz şey İslam aşağılanmıştır, saldırılmıştır ve buna cevap olarak Allah Teala bu cemaati, Ahmediye Müslüman cemaatini kurmuştur. Hatta vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu zamanda manevi bir savaş vardır. Şeytana karşı savaş başlamıştır. O saldırısına, şeytan saldırısına, İslamiyet'e saldırmasını başlamıştır. Şeytan İslamiyet'i yenmeye çalışmaktadır. Fakat bu son savaşta Allah Teala bu son savaşta şeytan ebediyen yenilsin istemektedir. Onun için Allah Teala bu cemaati kurmuştur. Bu bize, hepimize niçin bir cemaate girdik bunu hatırlatır bize. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bunu organize eden nimetlidir. Zaman yaklaşmaktadır ve Allah Teala bu vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçekliğini ve cemaatinin gerçekliğini gösterecektir ve bu güneşin parıltısından daha da güçlü olacaktır. Kim bana inanırsa bu kendilerine karşı savaşsınlar ve kendilerini de canlandırsınlar ve günahlardan uzaklaşsınlar ve işlerinde küfürleri duymaktadırlar. Fakat Allah Teala cevap olarak onları mutlu edecektir. Zaman geldiğinde ve onların dünyanın dikkatleri bize doğru dönecektir ve bizi dağlardan nehirlerin aktığını göreceklerdir ve herkes bunu görecektir. Kimse bunu reddedemeyecektir. Her yerde bir mutluluk olacaktır. O zamanla inanmak, o alametler açıktır. Bu zamanla ilgili bu zorluklarda bunu düşünemezsiniz. Hz. Ebu Bekir Sıddık'ın zamanını düşününüz. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i en zor zamanda kabul etmişti. O her şeyi bırakıp
ona krallık verilmişti. Onun arkasından Hazreti Ömer geldi ve bütün bu zorluklardan geçerek o kontrolü eline aldı. İslamiyet'in gemisini yürüttü. Allah Teala kim Allah Teala'nın yoluna ona doğru giderse bu harekette hiç kimse ölmeyecektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisinde de belirtildiği gibi kişi Allah Teala'ya doğru giderse Allah Teala ona doğru koşarak gelir. İşte böyle olunca önemli olan ayı gören, çıplak gözle ayı gören kişi 14 gün sonra daha da büyüktür ayı görmek için. Daha başlangıçta çok zordur. Bu zor zamanda gerçek tanınmıştır. Bizim için Allah Teala'nın nimetlerini ve Allah Teala'nın rızasını kazanmaktır. Vaad edilen Mesih Aleyhisselam kendi hayatımızda olumlu bir değişiklik getirerek gerçek bir kişi olarak daha da Allah Teala'nın nimetini hayatımızda kazanırız. Vaad edilen Mesih Aleyhisselam herkes kendi Allah Teala'ya yaklaşmak için gayret etmeli ve bu yolda dua etmelidir. Kişi Allah Teala'yı hisseden, Allah Teala'dan korkan, Allah Teala'ya yakınlaşmaya çalışsın ve dua ettiğinde Allah Teala ve onun talimatları vellezine cahadu fi nebine lehdiyenne ve sübülene lehdiyenne sübülene biz hiç şüphesiz bize giden yolu gösterecektir. Onun için kim gayret ederse bu yolu bize gelen yolu göstereceğiz. Allah Teala arayanların elini tutar. Onlara yol gösterir. Eğer kalpler kararırsa sadece ağzınızdan dua ederseniz bunun anlamı nedir bu duaların? Sizin kalbiniz kararmışsa ancak kalbinizi temizlemediğiniz sürece sizin dualarınızın anlamı nedir? Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir kişi kendi kalbini temizlemediği sürece bütün günahların kapılarını kapamadıkça ona Allah Teala'nın yolu açılacaktır ve ondan sonra Allah Teala'nın yardımını ve desteğini görecektir. Bu yardımı ta ki sizler Allah Teala'nın kapısında secde etmedikçe, eğilmedikçe bunu elde edemezsiniz. Kalbinizin bir bölümüne bakınız. Hangi bölümü kararmıştır? Bu karanlığı silip götürün. Ondan sonra bunu yapmaya devam ettiğinizde Allah Teala'nın lütfu size inecektir ve o zaman böyle bir kişiye Allah Teala hakim olacaktır. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Allah Teala bir cemaate kendi eliyle kurmuştur. Ve birçok kişi bu cemaate girmiştir. Ve onlar bir amaçla gelmiştir. Bizim bir amacımız vardır. Bu amacı açıklayalım. Aksi halde bu cemaate girmenin anlamı nedir? Bir amaçsız olarak cemaate girmenin amacı nedir? Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam başka bir yerde insanın benliği manevi olarak ilerlemesinde günahlarınız size ilerlemenize mani olur. Onun için gerçek imanı, Allah Teala'nın takvasını aramak için ancak bunu tanırsınız siz. Allah Teala'ya ilerlediğinizde bunun farkına varırsınız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelere dünyevi onur verilsin diye mi kabul etmiştir?
sahabeleri, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine baktığınızda hiçbiri zenginlik alsın diye kabul etmemiştir İslamiyet'i. Biat yaptığımız vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden yaptığımız biatta biz günahlarımızdan kurtulalım diye ve sahabelerin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatından geçmiş hutbelerimden anlattım. Onlar nasıl her şeylerini feda etmişlerdir. Sanki o kendilerinin hiçbir şey yokmuş gibi. Onlar tamamen dünyadan kesilip atılmışlardır. Kendilerini atmışlardır. Kesip atmışlardır. Hiçbir zaman dünyevi bir onur alma niyetleri yoktur ve eğer bir dünyevi onuru kaybetmişse hiç umurlarında bile değildi. Hiç kimse krallık veya onur istememiştir. Onlar bütün dünyadan kesilip atmışlardır. Dünyevi onuru kesip atmışlardır. Birçok mutlulukla Allah Teala'nın yolunda acı çekmeyi severek kabul etmişlerdir. Kendi hayatlarından vazgeçmek için tamamen dünyadan hayatlarını, ilişkilerini kesmişlerdir. Allah Teala onları mükafatlandırmıştır. Her şeylerini feda edenler Allah Teala'nın yolunda, Allah Teala onları kat kat arttırmıştır. Hatta daha da Resul-i Ekrem vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu cemaati kurmanın amacı Allah Teala'nın vahdaniyeti dünyaya gösterilsin ve Allah Teala'ya inanmak, bizler Allah Teala'nın sevgisini her şeyimizin üstünde, çocuklarımızın üstünde tutmamız gerekir ki Allah Teala veskurullahu zikrukum abakum ve eşedde zikra. Allah Teala'yı sanki kendi anne ve babanızı, çocuklarınızı hatta en iyi şekilde hatırlayın. Onun için bu noktanın üzerinde düşününüz ve Allah Teala hiçbir zaman Hristiyanlar gibi orada kişi babası olsun diye istemezler. Veskurullahu zikrukum abakum eşedde zikra eder Allah Teala. Allah Teala'yı aynen kendi anne ve babanızı, çocuklarınızı hatırlar gibi hatırlayın der. Böyle olunca bu vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bize Allah Teala'ya nasıl sevmemiz gerektiğini ve kalbimizde Allah Teala'nın rızası için onu kalbimize koymalıyız ve hepimizi birbirimizi Allah Teala'nın rızası için sevmeliyiz. Şimdi kendimize analiz edelim. Kendimize bakalım. Bizler gerçekten bu yolda mıyız? Bu sevgiyi kurduk mu? Veya bu duyguları başlatmaya hazır mıyız Allah Teala'nın sevgisini? Hatta vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Allah Teala'nın gerçek sevgisini kalbimizde tutmak için vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Allah Teala'nın vahdaniyeti için tamamen kendinizi Allah Teala'ya veriniz ve hiçbir zaman bundan sadece dilinizle bunu söylemeyiniz der. Eğer bir tatlı bir şey varsa onun ismini bahsetmek, ondan bahsetmek ancak bunu yemedikçe bunun ismini bilemezsiniz veya onun etkisini sizde olamaz. Sizin dostunuz, arkadaşınız da sevgi göstermediği sürece sadece iddia etmek, Allah Teala'nın sevgisini iddia etmek hiçbir şey değildir. Siz daima Allah Teala'ya olan sevginizi göstermeniz gerekir. Bu iddiada bulunmak önemli değildir. Size söylemek istediğim şey, bu iddia ettiğinizde, onu dilinizde yaptığınızda, bu hareketlerinizde bunu takip etmelidir. Onun için her şeyinizi Allah Teala'nın rızası için feda ediniz. Kendi hayatınızı ve Allah Teala'ya her şeyin üstünde tutunuz. Onun için
dini her şeyin üstünde tutanlar, tutmak için İslamiyet işte budur. Onun için bu amaçla ben gönderildim diyor vaat edilen Mesih Aleyhisselam. Kim buna yakın gelmezse ve buna doğru gitmezse ve eğer amacınız, yaratılışın amacını bulmazsanız bu menbaadan bir yudum alın ve bunu tadın. Ancak siz diğer putlardan vazgeçmedikçe Allah Teala'nın önünde secde ettiğinizde ancak Allah Teala'ya neler yapılsa bize Allah Teala'ya bırakmıyoruz. Bırakmasak Hz. İbrahim'e bakalım. O kendi oğlunu feda etmeye hazırdı. İşte bu İslamiyet'in amacı budur. Hepimiz Hz. İbrahim Aleyhisselam gibi olalım. Bizler Hz. İbrahim olalım. Size söylüyorum. Siz velilere, Allah Teala'nın dostlarına hayranlık duymayınız. Siz kendiniz veli olunuz. Onlara ibadet etmeyiniz. Kendinizi kendiniz veli olacak şekilde ilerleyiniz. İyilik yapan Allah Teala'ya yakın olanlardan olunuz. Bunlar çok zor yollardır ve çok dar yollardır bunlar. Fakat bizler gayret etmeliyiz. Bu dar yollardan geçmeye gayret etmeliyiz. Eğer dünyanın sevgisiyle gelirseniz, maddi sevgiyle gelirseniz, dünyevi işlere öncelik tanırsanız, bu sizin için bu yollardan geçmek çok zordur. Bu yollar dünyanın sevgisinden vazgeçmek ve bunları sırtınızdan atmakla Allah Teala'nın sevgisini kazanırsınız. Ve eğer sizin bağlılığınız varsa, samimiyeniz ve dürüstlüğünüz varsa, bunlar olmadığı sürece kendinize yalan söylüyorsunuzdur ve hiçbir zaman Allah Teala'nın dostu olamazsınız. Kişi Allah Teala'ya hiçbir zaman kandıramazsınız. Samimiyetle Allah Teala'ya geliniz, gerçeklilikle Allah Teala'ya geliniz ki tevhidi Allah Teala'nın vahdaniyetini kurarak sevgi Allah Teala'nın sevgisiyle ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisini de kurunuz kalbinizde ve onu sevmemiz gerekir. Çünkü o bize tevhidi göstermiştir sallallahu aleyhi ve sellem. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize yolları göstermiştir. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bu cemaat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in onurunu kurmak için kurulmuştur der Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Pirlere, mezarlara ibadet edenlerden bahsederek bunu yaparak bizi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yaklaştırıyor bizi derler. Onlar bize kafir derler. Bizleri Müslüman değillerdir derler. Vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam eğer sadece Allah Teala'nın veya birisinin sevgisi olduğunu veya birisini sevdiğinizi iddia etmek ve ondan sonra diğer insanları da severseniz o zaman bunun ne farkı vardır? O herkesi sevdiğinizle veya başka birini sevdiğinizle arasında ne fark vardır? Eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i sevdiğinizi iddia ediyorsanız nasıl olur da bu onun sevgisiyle bu pirleri veya evliyaları onun üstünde tutmak nasıl olur? Bu mezarlıkların önünde giderler ve secde ederler. Onlar Medine'ye giderler ama Ecmer'e de giderler. Bu yerlere, Ecmer'e veya başka yerlere gittiklerinde kendi ayakkabılarını çıkartırlar ve onlar için nimetlidir bunlar. Başka insanlar
Hatta görünüşlerini bile değiştirmeye başlarlar ve onların ne yaptığını gördüğünüzde bir gerçek mümin titrer. Pakistan'da biz bunları e, Pakistan'da görmekteyiz. Eğer Kur'an'ın inne dine indallahul İslam bu Allah Teala'nın iddiası orada olmasaydı ve Allah Teala inna nahne inna nahlu nezzella ve inna illa hafizun İslam her yerden saldırılmıştır ve yeryüzünden onu silmeye çalışmaktadırlar. Fakat onun Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi bütün dünyaya tekrar gösterilmelidir. Bu nedenle o bu cemaati başlatmış ve bunu beni peygamber yapmıştır ve Mehdi yapmıştır. Onun için Ahmediler olarak bizler biadımızın şartlarını yerine getirmeliyiz. Aksi halde onu kabul etmemizin bir anlamı yoktur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in her zaman Allah-u Teala'yı ve onu hatırlamalıyız. Sahabelerin, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerini daima düşünmeli ve vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem eğer Allah-u Teala bu cemaati kurmuşsa ve alametler göstermişse bu cemaati destekleyecek, onun amacı aynen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri olmak içindir. Herkes bu cemaate katılan kişiler Allah Teala ve aherine minhum hatta aralarında daha sonra gelenler için de bu söylenmiştir. Siz geldiğinizde gerçek ve dürüst olanlar karakterleri edininiz ve bütün dikkatlerinizi Allah Teala'ya çeviriniz. Bu zor zamanlarda bir zaman vardır. İslamiyet'in 3 dönemi vardır. 3 dönemde Orta Çağ Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o dönem için ben onlardan değilim, onlar da benden değillerdir. Bu dönemde canlanma döneminde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in onuruyla bu bizim zamanımızdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 3 dönemden bahsetmişti. Biz Kur'an'da Allah Teala ve ahrena minhum lemma yelhaku bihim bir dönem gelecektir ki burada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in örnekleri olacaktır. İslam çok problemlerle yüz yüzedir. Din kirletilmiştir, bozulmuştur ve birçok ifadeler vardır ki bizler aşırılığa gitmekteyiz ve orta yolda olanlar da vardır. Bu dönem herhangi bir zamanda İslamiyet'in yeryüzüne gösterilmediği bir nimet yoktur. Abdallar, evliyalar ellerinden geldiği kadar gelmişler ve sırat-ı müstakimi terk etmişlerdir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sınama dönemini gösterdiklerinde Orta Çağ döneminde başka bir dönemde sahabeler de yeniden kurulmuştur ve bu işleyen bir dönemdi ki bizim cemaatimiz de yavaş yavaş büyümektedir. Aynen çiftçinin tohumları ekip büyüttüğü gibi yavaş yavaş tamamen yeşerir ektiği şeyler. İşte bu cemaatin kurulmasının amacı Allah Teala'ya ulaşmaktır. Allah Teala'yı hatırlamak ve Allah Teala'nın birbirlerimizle Allah Teala'nın istediği gibi
muamele etmeli ve işte amaç budur ve böylece cemaatimizin ilerlemesini bu yolla görecektir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bizlere bu Kur'an-ı Kerim'i anlamalıyız ve Kur'an-ı Kerim'i e, okuyarak, dikkat ederek, anlayarak okumalıyız ki vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bütün buradaki hikayelerde anlam anlaşılmıştır. Hiç kimse geçmiş talimatları anlayamaz. İnnehu lekavlun fesul ve ma billahzu hassım. Eğer Kur'an-ı Kerim'i anlamazsanız geçmiş talimatları anlayamazsınız. Bu karar verilmiş talimattır ki bu bize mizanı öğretir, nuru öğretir, muheymin ve sadece Kur'an'ı okuyan ve onu sadece bir hikaye gibi alan kişi Kur'an-ı Kerim'i aşağılamış sayılır. Niçin bizim insanlar bize karşıdır ve niçin düşmanlar bize karşı yükselmektedir? Çünkü bizler Kur'an-ı Kerim'in gerçek talimatlarını göstermek istemekteyiz. Onun için onlar hikaye kitabı gibi görürler Kur'an-ı Kerim'i. Biz buna tahammül edemeyiz. Allah Teala bize Kur'an-ı Kerim'i açmıştır. Kur'an-ı Kerim yaşayan bir kitaptır ve bana katılanlar Allah Teala bu cemaati kurmuştur ki dünyanın önüne bu gerçekler serilsin. Bunu ancak Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla anlarız. Ve bu olmaksızın hiçbir şey nimetlendirilemez veya hiçbir şey öğrenilemez. Allah Teala beni bu amaçla göndermiştir ve size Kur'an-ı Kerim'i okumanızı istiyorum. Hikaye kitabı gibi değil, anlayarak, onun felsefesini anlayarak okuyunuz ki bu cemaatin her üyesi bunu her zaman hatırlasın. Ayrıca bunu salih ameller nedir diye açıklanır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de iman, salih amellerle desteklenmelidir. Orada hiçbir çarpıklık olmamalıdır. Bizler hepimiz elmas gibi olalım. Bazı insanlar gösteriş için ibadet ederler. Veya onlar gururlanırlar, kibirlenirler. Herhangi bir günahımız varsa salih amellerimizi kötü amellerle karıştırırsak o bütün iyilikleri alır götürür. Allah Teala'ya ibadet ediniz ve manevi yolları arayınız ki bütün günahlardan kurtulunuz. Eğer kişi davranışlarda iyiyse evinde, etrafında insanlar onu takip edeceklerdir. Doktor bir reçete yazar ve bunun anlamı bu hastanın o ilaçları kullanması gerekir doktor tarafından. Sadece reçeteyi alıp da ilaçları kullanmamak gibi aynen Kur'an-ı Kerim bizim günahlarımız için bunun anlamak çok önemlidir. Aksi halde bizim biadımızın, vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a yapılan biadımızın hiçbir anlamı yoktur. Bu tövbe biadıdır. Bu diğer insanlarla aramızda olan farktır. Bazı insanlar bizi tenkit ederler, kendilerine bakmazlar. Allah Teala hiç şüphesiz rahmet edendir. Bazı kişiler hiç günahların farkında bile değillerdir. Bazıları günahı anlarlar, bazıları hiç günahın farkında bile değillerdir. Çünkü Allah Teala siz ne zaman günah işlediğinizi bilemezsiniz. Onun için her zaman istiğfar ediniz. Bu günah mıdır, değil midir? Değil midir? Onun için devamlı tövbe edelim.
bizim organlarımız, gözlerimiz, dilimizle yaptığımız günahlar için tövbe edelim. Bu duayı okuyalım. Rabbena zalamna enfusena ve illem teğfir lena ve terhamna ve lekune minel nasirin. Bu Allah Teala tarafından kabul edilmiş bir duadır. Kişi dikkatlerini buna yönlendirmezse o zaman bir problem geldiğinde hiç bir çözüm yoktur. Rabbi külli şeyin hatimaka. Rabbi fafazna fensurna verhamna. Daima iyilik ancak kendinizi temizlediğinizde edinir, ruhunuzu temizlediğinizde olur. Light, günahkara nur gelmez. Onun için takva sahibi olmaya çalışınız ki meleklerin desteğini alırsınız. Bu benim gelişimin amacı budur. Bu dünyada bu inancı kurmak için geldim. Ben söylediklerimi daima hatırlayın. Bütün üyelerimiz tabii ki hayatta eğlenimizi biliriz. Bazıları güzellik için evlenir, bazıları aile için, bazıları zenginlik için evlenirler. Bazıları ise şeref için öğrenirler. Fakat Allah Teala inna ekramku innallaha akramu, en onurlu olan kişi Allah Teala'nın önünde en Allah Teala'dan çok korkandır, takva sahibi olandır der. Takva nedir? Allah Teala ancak takva sahibi olanları alır ve diğerlerini tahrip eder, yok eder, atar. Onun için günahkar ve gururlu, aynı zamanda Allah'tan korkan olamazsınız. Allah Teala daha fazla bilir. Kim ona yakın olduğunu bilir Allah Teala. Onun için bu bir üzerinde duracağımız bir noktadır. Her zaman elimizden geldiği kadar Allah Teala'nın gölgesinde olalım ve şeytandan kaçalım ve şeytanın saldırılarından kaçalım. Vaad edilen Mesih Aleyhisselam bu cemaate gelmekle geçmiş hayatınızı kesin, atın ve yeni bir hayata başlayın der. Düşünmeyiniz ki bunu yapmakla bir şey kaybedeceğinizi zannetmeyiniz. Siz arkadaşlarınızı kaybedeceksiniz diye düşünmeyiniz. Hayır. Kim Allah Teala'ya doğru gelirse Allah Teala onun arkadaşı olur. Ve bütün dünya bütün dünya ona karşı gelse bile bu o kişiyi hiç etkilemeyecektir. Böyle bir kişi Allah Teala'nın yolunu gittiğinde onun için Allah Teala böyle bir kişinin koruyucusu olacaktır ve ondan sonra bunu anlayalım. İşte bu Allah Teala ala kulli şeyin kadir, la yahül yemin, her şeye gücü vardır ve sonsuz yaşayandır. Allah Teala o kişiyi her zaman koruyacaktır. Hatta hiç beklemediği bir zamanda olacaktır. Zamanı hatırlayın. Hazreti İbrahim ateşe atılmıştı. Hani Hazreti Nuh selle yüz yüze gelmişti. Ve Allah Teala onları kurtardı. Şimdi bu çağda bile Allah Teala kendi alametlerini gösterir ve biz öldürüldük. Bir iddiada Müslümanlar bir papazı destekliyorlardı. Benim aleyhimde yapılan bir durumu. Ben benim bu durumu ben kazandım. Allah Teala vaad edilen Mesih Aleyhisselam'ın anlattığı bize bunları anlamamızı ve hayatımızda değişiklikleri yapılmayı nasip etsin. Kadiyan'da veya diğer ülkelerde yapılan calsalarda hepinizin
Bu günlerde kendinizi dua ile geçiriniz ve Allah Teala biatımızın şartlarını yerine getirmeyi nasip etsin. Bu soruyu önümüze getirin. Biz vaat edilen Mesih'den bizi görmek istediği kişi miyiz? Eğer biz değilsek onun için dua edelim ve gayret edelim. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bizi cemaatinin üyesi olarak görmesini nasip etsin. Bugünlerde bir Cuma'dan sonra Davgar sahip cenazesi var. Camiada 75 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Musi'ydi. Hanımı Faize 4 kızı var. Arkada bıraktığı 1999'da 1992'de geldi İngiltere'ye. 1999'da Halife Rabi zamanında hayatını vakfetti ve kabul edildi. O zamandan bu yana 4. halife zamanında hizmet etti ve benim zamanımda da onu Cami Ahmediye'de atadım ve ona farklı farklı görevler verildi. Kütüphanenin sorumlusu oldu. Ölünceye kadar bu pozisyondaydı. O ayrıca çok büyük bir rol oynadı. İngiltere'deki kütüphanenin kurulmasında. Orijinal kitapları Rohayna Hazain'e scan etti ve onunla ilgili olarak çocukları yazıyor ve o daima hilafete bağlı kalmamızı istiyordu diyor. Enis sahi kişi hiçbir zaman hizmetten, hilafete ve dine hizmetten ayrı kalamaz. O son nefesine kadar ta dilimine, ölümüne kadar çalıştı. Onun oğlu de camiada o son derece Ahmediyete bağlı olan bir hizmetti. Bu aşırı şey değildi. Fazıl Dogan sahip son derece hayatını gerçekten adamıştı ve onu kütüphanede gördüğünüzde o kitaplara göz kulak olur, çok bakar ve onlara, kitaplara, eski kitaplara da o eski kitaplar eskidiğinde onların yenilenmesi için dikkat ederdi. Onlara dikkat ederdi. Halife Rabi hutbelerinden birisinde benim babam öldüğünde Mirza Mahsur Ahmet onunla ilgili olarak konuştu ve onu çok övdü ve görevinde Calsa Salana'da da görev yapardı. Rabbah'ta hiçbir zaman başka bir şeye dikkat etmezdi, yani hiç aldırış etmezdi başka şeyleri. Damatlarından birisi İsviçre'de Sadır Hudamul Ahmediye, ne zaman onunla konuşsam veya beni görürse namaz kılıp kılmadığımı sorardı ve daima zamanında namazımı kılayım diye bana dikkat ederdi. Allah-u Teala ona rahmet eylesin ve çocuklarına, ailesine de cemaate ve hilafete bağlı kalmasını nasip etsin. İkinci kişi gayip cenaze Malik Mansur sahip. Rabbah'ta misyonerdi. 80 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Musi'ydi. 1970'te camiadan mezun oldu ve ayrıca
Arap Fazıl diploması aldı. Pakistan'da farklı farklı yerlerde görev yaptı. Ondan sonra 1974'te misyoner olarak Almanya'ya gönderildi. Orada 1,5 yıl kaldı ve tekrar Pakistan'a geldi ve orada farklı farklı yerlere atandı. 1983'te tekrar Almanya'ya gönderildi ve orada misyoner 1980 1988'e kadar orada kaldı. Asylum'da gelenlere lisan öğretirdi. Ayrıca camiada öğretmenlik yaptı. 46 yıl hizmet etti. Zafer Malik sahip misyoner Japonya'da ve onun çocukları da farklı farklı yerlerde görev yapmaktadır. Allah Teala onu rahmet eylesin, ödesin. Gambiya Muallim Silsila, o da gayb cenaze namazı. O Gambiya'da 61 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Naib Amir şöyle diyor: bu çok başarılı bir misyonerdi. O camiye gitmemişti ama bir asker gibiydi. Ve aynen bir asker gibiydi Ahmediye Müslüman cemaatinin. Ve daima o Calsa'da beraberdi. Farklı farklı insanlara tebliğ yapardı ve birçok hayranlıkla ona bakılırdı. Pakistan'dan gelenler ona hayranlıkla bakılırdı. Hilafete çok büyük sevgisi vardı ve benden dua isterdi. Allah Teala hilafeti ve çocuklarına daima çocuklarına zamanın halifesine yazmasını isterdi çocuklarından. Şimdi misyoner Sierra Leone'de, Gambiya'da daha önce çalışmıştı. Said sahip muallimle ilgili olarak şöyle diyor Gambiya'da. İlk önce Senegal'deydi o. Senegal'de çalışıyordu önce. Ondan sonra Gambiya'ya geldi. Nasır Ahmediyet'te Fransızca öğretiyordu. Sonra Ahmediyet'i kabul etti ve Ahmediyet'i daha çok sevdi ve anladı ve 4. halife zamanında bütün merkez kişiler o cemaati bıraktılar ve oraya atandı. Ta ölünceye kadar orada çalıştı. İsa sahip Caya, birçok kişi onun vasıtasıyla cemaate katıldı. Onun çok iyi İslamiyet'e anlayışı vardı. Farklı farklı bağlantılarla onu krallar bile çok sevmişti. Herhangi bir kişi ona Ahmediyet'e saldırırsa hemen onu cemaati korurdu nerede çalışırsa. Onunla ilgili olarak yazıldı ve o çok yoğun bir çalışması vardı ve çok bilgiliydi ve talimatları çok iyi anlardı. Dini talimatları ve farklı farklı konuşmalar yapardı. Birçok artikıllar yazdı ve onlar basıldı. Çok mütevazi bir kişiydi. İsa sahip çok ileriyi görürdü ve daima karar vermede beraberdi ve bütün düşünceleri, görüşleri doğruydu ve teheccüd namazı kılar ve gerçek rüyalar gördü. Ne zaman ondan dua istenirse o ilk önce halifeye yazın, ondan sonra o dua ederdi. Masud sahip da Gambiya'dan şöyle diyor: İsa sahip çok
sevgisi vardı tebliğ etmekte. Çok uzaklara gider, köylere giderdi tebliğ yapmak için. İster o hasta olsun veya e, sağlıklı olsun, daima tebessüm ederdi. Herkesi mutlulukla karşılardı. Çok yumuşak kalpli bir kişiydi. Kimsenin arkasından konuşmaz ve hiç kimse ile ilgili kendi başka insanların işine burnunu sokmazdı. Daima altında olanlara göz kulak olur. Çok iyi bir ekip çalışması yapardı. O boş vakitlerinde tebliğe çıkardı, tebliğ etmeye giderdi ve çok hadisleri bilirdi Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den. Tebliğe çıktığında Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in ve hulafalarının resimlerini ve ayrıca küçük broşürleri daima yanında taşırdı. Allah Teala ailesine ve çocuklarına bu rahmetli olanın aynı işlerini yapmasını ve aynı yolda gitmelerini nasip eylesin. Söylediğim gibi Cuma namazından sonra bu vefat edenlerin cenaze namazını kıldıracağım. Burada bir hazır cenaze var ve diğer cenazelerinde gayb cenazelerini kıldıracağım. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر